Siam peuhmah zaizai uh ci ei, lungdam ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Keng ding van ning in ah tuni Peter Mangpu pen hun i piak hi in ah, ahi zongin mailamah om man nawn kei ning ci ahih manin ah tuni-in hong paito hen la, pulak nop bang pulak hen la. Pasian in thupha hong piaksak in a kimu in, hun zong kipia in ei ang. Kawlgam ciah kik pah le kilawm mawk ahih manin tuni-in ah hun a piak pat hi in ah, tente hunpi sam kik ding. Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen. Na patau kei vo. Kei bel minute 5 hong kipia in ah, minute 10 hong zang ding cihte pawl ka zakdah mahmah na mi in ah, ai thei zan ang tomsak mahmah ding hing. In hiah ko a ding ah ka pute hi in ah, tan 5 ka kah lai in ah Cikha amau in ah kum khat om in ah, in kimu kik zong baih lo ahi zongin ah om zel in ah, tuni in ah aman bel December kha nipi masa hun hong zang in ah cin, tam tentan sawm lo kisap leh leitung tawp nai lo te nidang teng zin kik zel ding. Bang hiam cih leh tua lamah ZZA pawi khawng zong kihel nuam, Miriamte crusade zong kihel kaih ciangah tua lap nuam hi in ah, tua man den in ah hong pai pak ding ci-in a, ka lung nuam lo in ah, hiah den ah ZBCM te nasepna khawng, ZYA khawng nong gen uh teh ka lungsim khat ah themcik khat pulak nuamna khat om in ah, hun tom lo khat hong pian ahih man ka lungdam hi. Tutung in ah kong paina uh bel na theihsa uh in ah, vai dangpi khat tawh hong pai in ah, ahi zongin ah a met hong la pak ka hih man tu zing in ah Sia Nang Khet Gupte kiang hun hong pian den teh, Far East ah hun zang lai ding ka hih manin ah, lungdam mahmah ing. In ZYA 2005 kum January kha 17 in ah kiphuan in ah, tua laitakah hong piankhiat nadingin ah meeting khat ka sap leh lawmten thupi sa lua mahmah ahih manin ah, Kanaan Land ka inn uh pan ah ZYA hong piangkhia hi cih, founder cih bang bel om lo hi. ZYA pian nadingin ken sam lo hi. Ahi zongin ah meeting ka sap leh tua pan piangkhia hi cih themkhat na theih ding un hong gen nuam ing. In tu laitakin Zangkong ah ZYA kiphuan a, kei zong makai kum 2 ka sepna hi in ah, nung deuh in zong kum 2 cinna nasia takin ah bawl thei hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tuate ZZA khawmpi a thumveina Zangkong ah, November kha 24, 25, 27 ciang TBCY Doctor N Note kiangah nasia takin a kinei ding hi cih zong tua hong gen nuam ing. Video zong ka zaih uh in ah, Bishop Lian Khen tawh, Doctor Do Suan Mung tawh, Sia Zam Bawi tawh, Sia N Note tawh, tua zong YouTube ah lawmte na khahna hiam, khiteng kong paite khahna hi kei in, tua zong ciah kawm khawng hong pai nuam na om leh hong sam hi pah ing cih tua hong gen nuam ing. In Zomi tawh kisai themcik khat kong gen nop a, Zomite pen vapual tawh hong kiciamteh mah bangin ah a lim bek deih lo in ah a lungtang i neih nading thupi ka sa a, na za khin phial uh zongin ah ni khat meileng tungah Kawlte lutol khat le ei mi pastor khat tukhawm kha in ah, lutol pa in ah khat hong gen ning, na heh ken ci in ah, hong gen o a cih leh, no Zomite pen nidangin ah citak mahmah, galkap zong tum in ah, tua Zomite pen le thei mahmah, zuau thei mahmah uh teh a bangci dan hiam a cih leh, ei mi pastor pan zong, nidang a Zomite pen Mangkang Zomite hi a, tu-in ah Zomite pen Kawl Zomite hi na ci kha hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Mangkang Zomite bek ahi lo in mah tawh vapual tawh kiciamteh, Kha Siangtho tawh kiciamteh Zomite hi nadingin ah hong hanthawn nuam ing. Tuate i Zomi sungah ko zong Zangkong khawngah nakpi takin ah na hanciam in ah, i hanciamciam sawm ang, i khankhiatna tom lua mahmah lai manin ah, mawtaw hoih khat nei, fung hoih khat nei, ahih kei leh Mangpau thawm khat siam pian leng hi kisa lua kha pahpah. Kha ahih manin ah tuni in ah themkhat i lungsimte tangzai sek leng ka utna khat om hi. Nunglam in ah visa siau dingin ah lawmte khat pai in ah American Embassy ah ka pai leh, ka innte nupi khat hong pai in ah, pite khat ahi ve. Pi, nang zong visa siau maw ka cih leh, hi keng, nidangin ka lawmpa in ah hiah embassy ah na sem ngei a, tu-in ah a pension a thoh hi hong ci mawk ahi ve. En visa i ngah ciang pen na sia sa lua mahmah in ah, min pen embassy khawngah Mangpau siam buaih na ngah na sem pension a thoh ta hi. Tua hi teh ei pen tun khuamu pan i hih manin ah mah tawh mi nidang a om pekte khawng ne vet kha lo in ah, aw Pasian piak pen i kahtoh nading saupi om lai hi ci-in ah i ngaihsut ding tua khat hong gen nuam ing. Tua khit takteh khatvei nunglam deuh in ah kong pai in ah Zangkong British Council Tanzung ah ei mi Zomi siamsinte in ah nitak lam nai 4 pan nai 3 dong a mawkna in ah a khan ngah e. Tua takah kei siamsinte in ah thugen dingin hong sam in ah ei pau in ah, tua takah bang gen ka hiam cih leh vision tawh kisai khat gen ing. In tua kong gen nopna bang hiam cih leh, khatvei vanlenghawl pilot khat in ah thu nam ning gen ning, good news le bad news hi ci ahi ve. A thu hoih pen bang hiam cih leh i vanleng zong hoih, diesel dasite zong kicing takin om a, ko a hawlte zong cidam in ah, lianmete zong cidam hi, tua pen good news hi ci. Ahi zongin ah a bad news pen bang hiam cih leh i vanleng zong hoih, a hawlte zong cidam hangin ah koi lam mah zuan a pai hiam, koi lam man aw pai hiam cih pen thei kei mawk hangin ah sorry mahmah hi a cih tawh kibangin ah, tu laitakin ah Zomi pen it mahmah ahi zongin I thanemna khat ah a koi lam man uh a pai hiam, a koi ciang tung ding hiam maw taw, i 914-te koi ciang tung hiam cihte pawl hong gen setset i om nai lo manah ko Kawlgam a om Zomite pen zong hiah, inn le lo zong nei, pawlpi zong khang kei, mi zong khang kei, lungdam huai mah hi, i cidam mah hi. A zong koi ciang tun ding hiam cia maw taw makaite in ciang taka hong gen theih om nai lo manah thunget ding tampi tak om lai manin ah, i lungdam kawmin ah pilvang takin ah i gamtat ding tua khat kisamsa ing. Tua man tua tawh kisai in ah vision neih lohna kician om kei leh pen Lai Siangtho sungah kisia hi ci mah bangin ah kei hi definition hi, vision cih pen bang hiam cih leh khangnote lakah hun ka zat tek ka gen theih zel. V pen bang hiam cih leh veina tawh sem ding. Veina tawh i sep kei leh na kithuak zo lo. Tua ciang I pen bang hiam cih leh itna tawh i sep kei leh hi thei lo. Zomi min pua nasepna khempeuh Pasian min le itna lo tawh nasep kei leh sang tangtung lo ding hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. S pen bang hiam cih leh siam tawpa sem ding, iksik lo ding. Tuate a dang khat I pen bang hiam cih leh na hoih khat hi leh im lo ding, pulak ding. Tua ciangin ah O pen bang hiam cih leh om hithiat lo ding, taikhia ding, diangkhia ding. Tua ciang tawpna N, VISION ci leng maw, tua pen bang hiam cih leh nungkit lo ding, nawksuak ding. Tua tawh hanciam na tawpna kong vaikhak nop leh thupi ka sak ah keimah mah zong ka kisap khat bang hiam cih leh, Zomite sungah phatna le gensiatna i puak zawh mateng makai picing zo lo ding hi cih tua khat hong gen nuam ing. Gentehna leh ei bang zong hiah tuma kum 20 lai-a tung hi in ah, "Your English very good," khawng ci leh, "Ka la sai," ci siam kisa lua e. A taktak pen bang hiam cih leh a pau thei vet lo ding a ngaihsun om in ah siam hong sa zong na hi thei ve. Tua zong siam hong sa takpi zong na hi thei maw taw. Tua ciang i lungdam nading a hong hanthotna zong na hi thei. Tua ciang kigensiat leh zong khasiat pah ding zong hi lo maw taw, hong gen kua hiam ci a kankan leng nasep nei mel lo khawng a man lah man lo mahmah, online a a tutu pawlkhat zong hehtak khol lo maw taw, ci khat dan in ah i thuak siam ding tua kisamsa ing. Tua manin ah a tawpna a bang hiam cih leh Zomi sungah phatna, bang ei a, maitaina le lungdam kohna na cilza thet kei un, na zang ziahziah un cih tua khat hong gen nuam ing. Bang cih leh, i theihsa a tangthu tampi tak ka theih man a kong gen hi in ah, lungdam ta kei tua nong huh ciak mi lak khawng a maw taw credit kipiak ziau ding i khak loh manin ah makai sungah maw taw, Sia Thuam Pau lai awm sung taih puai tampi om thei ve. Tua hi ciang a lungdam ko ni aw, tua hong huh khat, i vai hong khat, kumpi vai ah cih khat, mipi mai ah lungdam ko ni, khut bet ah tawh lungdam kohna nei ni cih ziau ding khawng i khak loh manin ah maw taw i vai tampi tak, hei leite pau dan leh a kisong sawlawi tampi tak om thei hi. Tua khit takteh maitaina pen cilzat lo ding hi hang. Keiman zaih uk mahmah in video edit khawng zong tampi tak na bawl ngei in ah, bang kisam hiam cih leh maitai lo ciang a i vekpi a si si vo cih khawng, maitai leleng tua kamkat nading a kihanthothot kul lo in ah, mi khat hong pai leh maitai ding, vai muak ding maw taw, a mu lo khawng kinei lo ding in ah maitai ngiat ding maw taw. Tua ciang lungdam thu koh ding pen Pasian tungah i ta zong in ah, i veng le pam ah i siate tungah cilzat kei leng ni khat ni teh Zomite pen maw taw sila hi nawn lo in ah ni khat ni teh hiah kumpi nangawn a sem thei ding Topa'n hong teel khin hi ci in ah, pilvang ni. Lungdam mahmah ing, tua teng tawh ci ni. Nakpi tak lungdam ei maw taw. Tom Kim Cing le a vekpi in huam kim maw taw. I kalsuan zia ding, i nuntak khuasak zia ding pulak khiat a pa Topa'n zaksak semsem ta hen. Khai le tuni i vekpi in ding to masa ni ei guai. Shalom thum vei. Aw nei tawh pa awng ding hi ngiat maw taw. Shalom. Man ta hia, ready ta hia maw? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Vekpi in tu kik ni. Tu sun hun in ah eite Pasian kammal tawh hong hanthawn ding Upa Khan Pau le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah dingin Upa Pa hun a pia hi ni. Hello? Hello? Hai le ung it Pasian in a minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tu zingsang in a hun pha khat hong pia i Pasian hi kei leh hih lai-ah tung thei lo ding a, i pawlpi sungah hi ta leh, i minam sungah hi ta leh, biakna a pia nuam tampi tak zato ah om hi mawk ahih manin ei pen mi hampha hi hang. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah i hun pen bangtan hiam cih pen siapa kiang dong kha kei ing. America gam sungah nai tua zah cih kiciangtanna tampi tak om in, ahi zong hih lai pen i biakinn dan ahih manin ah nai 1 bang kingah thei ding lamen ing. Tua khit teh Pasian hong hopihna om leh lah nai 2 bang zong hi thei maw. Tua hi kei leh nai lang bang zong hi thei ahih manin ah i hun ciangtan a om phial zongin, ci-in ah Pasian in hong hopih dandan in ah gelto in ah kimeihsetna khat hong nei nuam ing. Kei pen ka min SK Gin Khan Pau hi in ah, bang hangah SK bulh ka hiam cih leh ka minpih bekbek hih lam kong tun teh thum mu beh lai in, tun 29 pha. Hi zen ahi ve ka minpih maw, Gin Khan Pau. Tuate lakah a pil lua mahmah pawlkhat om, a hai lua kei pawlkhat om, a laizang pawlkhat om in ah, tuate pil ta leng hai ta leng bangbang ahi zong ei hihna pen hong kitel leh ci-in ah SK ka bulh in, tua pen ka beh min uh in ah Suankhup ka cihna hi. Tua ahih manin ah a tamzaw in Kawllam ciah le uh cin nidang in ah Pau Ang kici in ah, Luseite hi lo ka hih teh guai hong ci nawn kei vo ci-in ka neu lai, ka tangval no lai in, tun pen SK Khan Pau hong kici hi. Halleluiah. Tua dingin ah ka min pen SK Gin Khan Pau hi in ah, SK Khan Pau ci-in ah hong sam tampi om. Ka neu lawm tengin ah Pau a ci-in ah hong sam uh. Tua khit ciangin ah ei Zomite lak a kampau zui in ci lehang, aw suah zui in ci lehang maw, aw kaih zui in tampi tak i omte lak ah kei pen phaileng aw kaih a zang ka hi ve. In ahi zongin ah ka omna mun ci-in ah a tamzaw Tonzang a sang ka kah lai-in ah ka lawmte Zote bek a ci a, Zopau bekbek a pau. Kawlpi ka tunsukte hi a, Sia Nunte pawlna na om ahih ciangin amau Dimte hi in ah Dimpau bekbek a pau. Tu dong a lawmte in ah Dimte na hiam hong cici lai a. Tua hi teh i omna zui ah i koih a suak kawikawi man tua pen minam hi lo hi cih pen ken tel ka hih manin ah, tua khempeuh i kigawmna Zomi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei pen SK Gin Khan Pau hi. Tu laitakin ah kei i nasep pen bang hiam cih leh, sia hi lo in ah pawlpi ah secretary ka sep laitak hi. Mangkang gam lamah no na lehbulh uh ci-in ah, ei lamah general secretary ci-in, hih lamah secretary general kici in ah, tuate min nih ta na nei mawk uh ci-in a tamzaw in, ei min taktak le UN min na om in, Portland bangah lawmte ka kan leh a min a thei om lo in, a den ciah gei a na om cih bang hi mawk ahih manin, vantungah min hong sap laitak tua min bang na khum diam, ka lungkham peuhmah hi tun. Tua hi teh tua na kicetsak kei uh leh maw, vantungah min hong sap lai, min nih kisam thei lo ahih manin tua zong kicetsak huai ahih manin, hih lamah huhna kipia zong na khat peuhpeuh pen ei lam min tawh nong at ding uh tua hong pulak nuam ing. Ei lamah tua bek kithei e maw. Tua ahih manin ah pawlkhat in lah bang gen hiam cih leh IOM teng makaih ahih manin ci-in ah tua bek khat maw. Tua pen ka minpi taktak hi ci-a a sihpih ngam pawlkhat om leuleu. Tua hi teh i min pen nih pha den mawk ahih manin kitel hak in ah, i pau zong i mun le i mual zui in ah kitel thei lo mawk ahih manin khat veivei a kilumlet kham leh nong telsiam ding pulak nuam kei. Ei lamah kilawhna le hih lamah pen a tuampi khat suak maw. Tua in ah tu laitakin ah pawlpi ah, Bethel pawlpi ah secretary ka sep laitakin ah, tua lai-ah, hih lai-ah tu tungin ah Christian kong pai pen America gamah state 17 kong tunna hi in ah, den ah i ZBCA a kigen, ZBCA pawlpi 28 lakah pawlpi 20na hun hong zang hi ta. Tua lo pen pawlpi tuamtuam a ci-in ah kal khat khit kal khat ka paina pen pawlpi 31 pha. In tua ahih manin ah ZBCA gam pulpit hong kawm khempeuh hih lai pan a lungdam a ko nuam ka hi ve. Halleluiah. Nambat khatna hih lai kong din theihna pen hong it Zomite a ngaihtuah mi mahmah i Pasian hi ci-a lungdam ko nuam ing. A nihna i pawlpi kem siapipa, Sia Mang hi ta leh, Sia Thang Boihte, Sia Mungte maw, siate le upate in ah pulpit hong pia kei le uh cin kiding thei lo ding ahih manin a nihna no tungah lungdam ko nuam ing. Kawlpi hong ciah le uh cin ko kiangah zong hun bel hong ot cihtakin hong awn ding hi ung. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah Kawlgam nong ciah uh ciangin ah zong kuamah peuh Bethel pawlpi paisuaksan lo a nong ban kei uh leh kihamsia ding hi cih maw. Bang hiam cih leh kimu kha lo ding ahih manin ah. Tua ahih manin ah kuamah peuh pawlpite tungah lungdamna hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tutung ka Kha Sisian pen Bethel Zomi Tuiphum pawlpi adingin ah biakinn lianpi tak khat lamang a, hih lai-ah huhna nih vei ai dia siang hong kingen khin in cin tua pen lungdam ko dinga hong pai ka hi ve. Kei pen lai-at ka hihna tawh mun khempeuh ah lungdam ko a pia nai lo a tam le la nget beh ci dan e maw. Tua pen a tawpna dingin 2008, 2018 ciang hon sawm ahih manin ah tua zong lungdam a ko hi ing. Tua ahih manin ah Bethel pawlpi adinga huhna hong pia khinsa khempeuh khut hong lapsak ding vo, hehpihna tawh. Ei pawlpi sungah a laisai khutbetna tawh muakpih ding uh a guai. Seh thum suah seh khat om ahih man seh nih om lai man den ciang huhna ngen lai ding. Halleluiah. Tha ka ngah mah pen sumpi don ciangah khut na bet uh thua tha ngah ka hi ve. Den ciang zong khut beng ding. Halleluiah. Tua ding a thupi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah biakinn pen hong gen vet ning, report zong hi hen la maw, Sia Pau in hong gen zah zom cin, biakinn pen pi 80 a lian a, hi, a pum lam pi 80 hi in ah, a sau lam pen pi 105. A nung lam pen that 3 pha in ah, a nuai pulpit i tungah, no bang gentehna in Mangkangte khawng tawh nong ciah uh teh, seminar a nei nuam peuh mi 250 a ta sitset dingah a kibawl. Tua i a tungah pawi bang om leh mi 300 bang lup theih nadingah kibawl that 3 hi lamah pha. A laizang khempeuh ei a dan mah in ah, a that om lo in that khat ci mah in, a nungah that khu hi dan in balcony khat om in, tua i tungah zumkhan mun li a om. Tua hi in ah tua bangah kilam in ah, i tuanna estimate pen teng 4000 khawng hi in ah, tun zo dek lo ta, a tutphah pen tu laitakin ah, i paina khempeuh cin ah, ka paina khempeuh ah a hoih teng man ka zaih in, ei a zong hoih maw. A diakin ah, San Antonio te kianga kikhopna zong hoih. Tuate tua Sia Mangpite kianga, Houston mate. Tua lai-a Lakewood ei a. Wood le Lakewood. A kibulh hiam thei, a kilehbulh hiam maw. Tuate biakinn hoih cih tak hoih ei guai, mi a 60000 a tengin tam ahi ven tawh. That tampi tak na na om in ah, khangnote kikhop in va pai kha uh in. America gam ah Mangkangte kikhawm kei, khangnote i cih leh tua lai mun ah Mangkang khangno bekbek a dim a dim ei mah, mi vomte tawh maw. A nopcit dan. En khat veivei ciang khangnote kikhawm kei ci a tha ngah lo thei mawkmawk in. Mi nak kikhop lua, a kikhopna uh kibang lo bek ahi ve maw. Tua in ah putek pitek bel a kikhawm tampi tak om, amau le amau in nuamsa mahmah. Pasian na min nak phat mahmah ahih manin ei zong tua munah Pasian min i phat ding thupi hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah den ciah a tawpna lamah thu gengen ding hang a, biakinn a ding huhna a pia nuamte, tu-in 50 bang pia nuamte, zen zen 200 bang tung ding ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian in na a sep leh hi pan mawk e tua maw. A na hi lo, Pasian nasep pen i sih mateng sep ding ahih manin tua zong hong huhsa khempeuh tungah lungdamna hong ko nuam ing. A nihna, America gam sungah den ciang ka muh dan pawlkhat hong gen ning in, tua citat leng hoih ding hi cih pen kei ngaihsun nai maw tua pen. Ei mi tampi tak tawh va kithuah ka hi ve. Kha li kha thum val deuh ka tam hangin ah, mun tampi tak va pha in ah, pai cih taka pai hi in ah, a hoih mahmah zong om, a hoih dekdek zong om, a hoih nai lo zong om hi lai. A thumang mahmah zong om, a thumang lo zong om. Pasian thu um mahmah zong om, a um khem zong tampi tak na ki-om e maw. Tua ahih manin ka muh dan hih lai panin ah i vekpi in kithei ding hi teh tua zong. Lungdamna la ko nuam, vaikhakna zong nei nuam e maw. Halleluiah. A diakin nupite thupi sa ing ei, hih lai pan lungdamna hong ko nuam, den ciang gensia nuam lua in bel thei kha khin maw. A diakin siate zite, upate zite, kei ka tunna khempeuh pen zin pen tam lo mahmah, kimat zeta tung ahi ve, khat pusuak nai lo khat tung hi in ah. Gim mahmah, tawl mahmah ding na sem tek hi ta leh, a nuan in nui sisei a hong kimuak den pen ei lam bang hi peuhmah leh, hua lai a gang tung le cin, gak gak aw a ci ta maw, a pung tung ve ci, pah pah aw a ci ta tampi tak om ding ahi ve. Hih lamah nupite pen nui sisei a zin na dawn uh pen tua pen America gambup a nupi khempeuh hong pahtawi nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh muak dih ni nupi teng. Den ciang i kigen kik khak leh la tua pen a kik ci ni maw, tua pen pahtawina hi, tua pen thupi sa peuhmah ing. Tua ahih manin den ciangin ah Lai Siangtho khat kong sim ding a, tua khit ciangin ah kei lam pan maw, kei lam pan ci ni, ka lawmte teng tawh lai i theihsa hi ta leh hong hoih lua ding khat hong sa nung in. In a diakin tu tungin ah khual lam pan a hong pai teng bel gen nawn kei ni, siapan beihsit khin in ah. Hih ei pawl ahi lo, kei hanga hong kikhawm teng hehpihna tawh khatvei nong ding kik dih ua guai. Ei pawl maw, HZBCM pawl ahi lo, a dang pan a hong kikhawm khempeuh hehpihna tawh hong ding kik sim ua. Ding dih ua hehpihna tawh. Lungdam ei. Lungdam ei. No omna ciat a pawlpi tek nusia nong kikhop uh pen i Pasian la nuam in, kei la nuam in, pawlpite la nuam maw taw. Tua ahih manin ah lawmte pau le zawi a nong neih ding uh thupi ve maw. Halleluiah. Tua dingin ah hong pulak nuam ing. Lai Siangtho simna khat nei ni in ah, kei pen sia hi lo mawk ka hih manin ah, sinna om lo mawk ka hih manin ah, Greek ten, Hebrew ten cih dan hong om lo dingin, Pasian in kul a sak bangbang kipulak ding hi ai guai. Tua pen khatkhat hong nawk kha dingin khatkhat hong pelh ding ahi ve. Halleluiah. Tua dingah no na ki-ap pah ding, hong kinawk khak leh hi lian inteh, a phuah tawm hi lo ding ci-a na na kigin pah kei uh leh hong nuam lo thei pawlkhat om ding ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho simna khat hong nei ning in ah, tua ciangin ah ko lam peuh ci ning ah tua tawh la khat hong sa ning uh ei. Kong sim nop in ah Piancil pan pan leng la zo man kei kha leng maw? Mangmuhna pan ci leng la tom lo thei ciangin ah Thuhilhkikna pan pan kiukiau dih ni ei. Lawmten ah patna thungen dinga sawl in ah an nek thunget zo vet ahi cianga, a dangten ko a dih om nawn lopi na thunget a ci dan in. Den ciang Mangmuhna dong i tun ding khat hong om in cin ah. Zo, sorry. Thuhilhkikna a lian 31. Lai Siangtho i et nop leh laimai 187. Thuhilhkikna a lian 31, a neu 8na sim ni. Na mai-ah a paipa in Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih in, nang hong ompih dinga, nang hong, sorry, khatvei sim pha ning ei. Na mai-ah a paipa in Topa ahi hi. Amah in nang hong ompih dinga, nang hong cimawhsak lo, cimawhsak loin zong hong nusia lo ding hi. Lau kei inla, lungkia kei in. A huh dingin ah Luka a lian 15. Luka a lian 15, a neu 13 sim ni. Luka a lian 15, a neu 13. Ni tawmkhat khit ciangin a nauzawpa in ama neihsa teng zuakin a sum tawh inn panin gamlapi ah paikhia, a sum a phengzat gawp hi. Ni tawmno khat khit ciangin a nauzawpa in ah a sum khempeuh tawh gamlapi ah paikhia in a sum a phengzat gawp hi. I thubulphuh dingin ah Pasian tawh kigamla om kei ni, cih tua hong pulak nuam ing. Hai leh, latsa ding teng pai hen la, khutbetna tawh muaksak dih vo leh. Hello. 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 Sin lo a sak lian hi guai. Ka mitkhai ka mu hi, ka Topa kikhaina, mulkim huai luku muala tua singlamteh. Kei hong it lam ka thei hi, ka lungsim khempeuh tawh ka Honpa kiang lam zuanin kikhel zo tang. Aw Topa, na singlamteh kei a ding manpha hi, hi luai pen hi lo maw? Nang kiang lo kua dang kiangah ka muangin ka om thei hiam? Nung lai-ah ka ngaih cin lo ka Topa. Hai le ute naute, America gam kong tun theihna pen i Topa hong itna hang hi. Halleluiah. Pilna tawh hong pai ding ci leng kei America gam cikmah in tung lo ding hi. Hauhna tawh hong pai ding hi leh zong America gam ka sum ka pai in tun zo lo ding hi. I Pasian itna hang ahi hi. Halleluiah. Tua i Pasian khatvei khutbetna pia dih ni ei, pia khawm dih ni ei. A nihna, kei adingin ah ka pawlpi kem Church Pastor Reverend Pau Khan Khai, ama hang hi. Bang hiam cih leh hih lamah sapna hong bawlsak in ah, online panah a lai phih ding khempeuh zong aman na phih in ah, tua pen Zangkong paisuk den kul ahih manin hih lam pan a lai bawl ding khempeuh hong bawlsak in ah, Tanzung lut ding cia kei Zangkong tuaksuk hi zen kai ve. Ka hamphat dan maw? Tua in ah aman na bawlsak in Zangkong tawh hun ah Tanzung lut hun ding a cih ciang va pai in ah tua a kidong teng va gen in tua teng tawh pai hi zen kai ve. Tua ahih manin ah ei ZBCA adingin ah hih lam dan le Secretary General, ei lam dan le General Secretary maw, i Secretary pa hi in ah, kei adingin ka church pastor in ah Sia Pau Khai i hong vaihawmsakna tawh cidam hong tung ka hih manin ah, ama tungah zong lungdamna hong pulak nuam ing. 28 ni in ah America, June kha 28 ni in ah America kong tung a, tua panin ah Tennessee ah Zomi khawmpi hong mangin, tua khit ciang ei khawmpi Denver pai in, tua khit ciang ah Portland lamah kahto in ah, America gambup ah vanleng a sawt len penpen hi ding hi ci, tu laitak khualzinte adingin maw. Portland panin ah Baltimore, Washington DC lam ka va leng a, ni khat sung ka len pen nai 9 sawt zaw dei guai. Tua tan a leng na om hiam thei kha, ni khat bekbek i gam ah maw. Nai 9 sawt in ah, tun Pasian hehpihna tawh kha thum val deuh ka tamna sungah mi tampi takin ah hong it in, a suk a to a vanleng tawh lengin hih panin ah ka ciah kikna le Chicago ka tun nading nih vei cian lai in, tua lo vanleng tawh 10 vei i gam sungah leng ing ei. Bus tawh khat vei lian pai in ah, Houston panin ah Sia Kap Tawngte kiangah, lawmte in ah bus nuam lua hi a cih ciangin ah khat vei va tuang suk in, tua panin ah vanleng mah zui kik in, tua lo khempeuh mawtaw tawh a suk a to ci leng la, a to le a suk tam kei e, sak le khang a ci mai ni mah tawh. A suk a to ci leng la kithei khol kei, lam a sing nuai gam mual ci leng la theihna tam lua ahih manin, hong kha in ah nai 5, nai 6, nai 7, tua ciangciang mawtaw bekbek tawh hong kidawn hong kikha in ah, a diakin Pasian nasem siampi tampi takin vanleng kuang dawnin hong kha in ah, tua lo sanggam u le nau tampi tak hong kha ahih manin, hih lai panin ah tua khempeuh zong ka hun zat tawpna ahih manin ah America gambup, a diakin ZBCA sungah om khempeuh tungah lungdamna hong ko nuam ing. Tua in ah nasia takin i gam sungah i muhdan kibang kim lo napi in, Kawl lam, ko lam a ci mawk ni in ah, ko lam a ci leng la, no zong ko lam ci zel nu cin. Kawlgam lam a hih lamdan kibang lo ahih manin ah ka muhdan pawlkhat hong gen ding in, tua ciangin ah hoih ka sakdan zong pawlkhat in, tua pen kei hoih sakdan ahih manin a kuamah peuh in ah na na ngaisiam dingin ah pulak nuam ing. Nambat khatna, ka muhdan ah mi kineu muh cih om peuhmah loin, mi khempeuh a kikimin kimu dimdiam ahih manin, tua hangin ko bang lellel hih lamah kong tun uh ciangin hong thupi bawl mahmah na hih manin ah i tawl hong damsak mahmah hi. Halleluiah. U Kam Khen cih dan le Zozum ah a lian pen om lo, a pil vive a cih dan in ah, hih lamah beh pil vive na hi mawk ahih manin ah ko bang lellel Kawlgam lam pana hong pai khempeuh hong pi bawl in ah nong om man un ah, i mun i mual tun ciang i tawl hong damsak mahmah in, tua pen ka muhdan khat ah i thupitna hong pulak nuam ing. A nihna, hih gam ah pen gam thumna na hi kei mawk in ah, Zomi khawmpi Tennessee ah thusunna ka gen hi in. Gam thumna na hi kei mawk in, inn mun lo gam a kician mahmah nei ta mawk hang a, a suak tampi tak om a, a teng thei mawk ahih manin ah, hih lai pen Zogam nihna ding hi ci-in ah ken na ciamteh ing. Bang hiam cih leh gam thumna i cihte i khualzinna dan kituattuat ahih manin inn lam kilungleng ding ahih manin, no lah ciah sawm khol lo na hih manun ah, i gam hi ci le uh cin na lung uh nuam ding ahih manin ah, Zogam nihna ding hi ci-in ah tuat pah lehang cih kei tua ka muhna hi. A thumna, ei lamah i kitangsap taktak nek le dawn, silh le ten mah hi lai in ah, hih lamah tua bel na kitangsap loh ziau nak lamdang hi ven. New York ka pai in ah lamdang mahmah, puansilh nikte na kisap lo, tangguak a vak na om zen ei guai. Video zaih ding lah hi lo deuh, zaih lo ding lah hi lo deuh. Man bel zaih e maw. Nungak thum uang tang uang a vak hialhial nung veve. Nasia salua in sakhi tal bang kei. A puansilh a dikte ni zahtaka hoih napi in puan deih lo hi maw kei ve. Pasian i piaksa ve kem nuam kei te uh cei ka cei ve. Tua zahtakin a puansilh dikte in kisam lo. An nek tui dawn peuhmah kisam lo hi maw. Ko zong tu laitakin bel a taktakin dohkhate kei ve uh a. Bang hiam cih leh a tamzaw in food stamp na ne ciangah tua pen ne ne kai ciang ko zong dohkhate mah hi lai kei uh. Hoi, halleluiah. A kibang hi mawk hi ve. America kumpite pen na sem kei leng lah ong vak. I sum ngah tam leh lah kiam zel maw. Hau lo lo ding, zawng lo lo ding, a kisimmawm lo ding ci-a Zomite hong bawl dan hi a tuat kai ve. Tua ciah a mawk va om nawn lo i man tua pen thupi sa kai ve. Tua pen nasia takin ah nek le dawn kisam lo, ei lamah pen zingsang huan nitak huan kisam mahmah lai hi mawk hi guai. Tua kilamdang mahmah in ah mi hampha hi uh teh hong pulak nuam ing. Sianu sia mah go man in ah ka tuntung in ah America gam ah bang nuamsa pen na hiam sianu aw ka cih leh, a dang zong ka gen ding thei keng in ah, an huan sim ah antang a kisap lo mahmah nuamsa in ci zen ahi ve. Kawlgam ah zin la kihau, an ding om ngei lo. Pasian nasemte pen tua zahtakah a haksatna mun pan a, hih lai-ah an a kisap lo pen a diakin nupite hampha hi mawk an huante maw. Tua ahih manin tua pen nakpi tak hampha ahih manin tua i hamphatna pen i mangngilh khak a Pasian tawh i kigamlat khak ding pen dahhuai mahmah hi ei. Tua pen ka muhna danah tua pen hampha hong sa ing. Kipawlna le biakna pen thupi sim mahmah ahih manin ah i tate i naute ei pau tawh Pasian bia setset mawk uh ahih manin mailam hunah i khantoh nading lian mahmah hi. Ei pawl bang den a naupang om teng khang zen leh khuai a sa teng hi mawk in. Pawlpi sungah pen upa bekbek, pitek bekbek om leng khantoh nading om nawn lo hi. Naupang a tamte khantoh nading om ahih manin ei pawl bel kinak khantoh lo nading hi cih tua mu kai ve. Tua khempeuh in Pasian khephung hong naih zawh nak leh i pawlpi bel kuamah ki-eng nawn lo ding hi. Halleluiah. Khutbetna tam uak ding nei tua pen thupi ahi guai. Tua ahih manin naupangte i pattah siam nak leh i pawlpi pen a khangto ding hi cih tua mu ing. Tua khit ciangin ah inn pen kei upmawhna sang na hoih kei zaw. America pen hi gemgam ding sak leh bawngbuk khong na bang kei e maw. Na hi thelthal kei e. In Bethel, sorry, Bethlehem ah Jesu suah lai-a bawngkuang sung ho bang ding hiam cih a sung lut leng la nop cihtak na nuam mawk e. A sung lut leng nop lua ahih manin ah i tawl hong damsak man tua pen Lai Siangtho tawh kituak zawzen. Pasian a puatham en loin a sung tawng en hi ci bilbel ahih manin tua sungah tengte pen na lungsim a hoih ding thupi mawk ahi ve. I hoih kei mawk leh Lai Siangtho tawh kilumlet ding ahih manin ah ka upmawh sang a pualam in hoih lo napi a sung hoih mahmah hi cih ka muhna hi ei. Kei muhna hi maw, no muhna hi lo, tua pen kei muhna hong pulak hi. Tua khit ciangin ah sagihna, khan, han ci ding maw, khan ci ding maw, i kivuina. Khatvei ni Sia Do Kham Zomi it mahmah hi maw, kei te cin ah a dam lai Kawlgam hong pai in ah kei ZCD Sagaing ah ukkatha ka sep lai-in amah ZCD zum hong pai in Zomite tawh kalsuan zia ding tua lai meeting sawtpi tak a kineih hong pai kik ciang amah na si. Zomi it mahmah hi te cin zan in ah U Nang, U Vum Nangte phungset in ah va dong in ah va delh, va delh cih zen hi. Sia Do Kham kiangah va hawh kai ve. Tua in ah tua lai-ah ka va hawh leh han tunmun nih a thupi a hawh in ah, Washington Seattle ah Bushley a ci tawh, Bushley a ci tawh, tuate pata kivuina zong va hawh ing ei. Khan ka theih lakah tua lai-ah han tampi om in tua Bushley te pata i kivuina bek bangah mi pai cih takah pai. A lom a lom a pai. In zan ni, zan hal maw, zan hal in Sia Do Kham kiang zong pai ung in ah. Han pen i lamah min picnic pan a zang mawk nuam thei lua hi mai ei ve. Ei lamah bel lut phei leng sikha om pah ding bangin buan lak ai kei leh gampha lak hi mawk, singnuai gammual hi in ah. Tua ciang han pen kilamdang mahmah mawk ahih manin hih lai-ah bel na lung uh muang in teh ci mawk ing. Bang om hiam cih leh i Kha Pasian tawpna pen han hi mawk in, nopci mahmah mawk ei. Kawlgam pen kivui ding ci leh lau kei a om dan ei ve. I hante gampha kawp in mate. Hih lam pen han kilamdang mahmah in tua pen sih khamuanna i neih ding thupi in teh cih tua pulak nuam ing. A giatna, mun khempeuh ah khasum piak kul loin lamhilh khat ciat na nei uh a, CBS ei a. Hih lam kui ding a ci, rep sai ci kei in ah, pau kei, tua pen kua hi de ci a. A pualam pan a pau ka sak leh numei khat hi den ahi ve. Na lambu nu thupi si e ci kai ve tua pen. Mang thei peuhmah lo hi mawk. Ei lamah pen i lot ngah kei. Hih lamah a kilamdan dan hong hilh ning ei. Zi-en a. GBS in i mai-ah hilh hi ven maw. Kawlgam ah tua GBS mek leng i nung hong pai hi zen ahi ve lamdang. Mek ding in a tua pan a gen dan a Kawlpi bang Tonzang pai leng. I paina khempeuh zuizui in a i tunteh tai bangzah pha cih kiciamteh. Hih lamah bel i mai-ah hilh hi mawk hi. Tua ciang ei lamah zong mailam a hilh theih ding bel sawt nawn lo. Bang hiam cih leh en tua a leisa khempeuh ki-record lo ahih cianga ei lamah ten hilh thei lo, i nung hong zui hi mawk hi ve. Tua pen en hilh, hih lamah ten amau hong hilh cih dan khatin tua pen mang ngei lo ding hi mawk. Tua na zuihzuih nak uh leh tung den ding na hi uh teh, a sia mun na tun loh ding uh thupi ding hi mah tawh, a hoihna mun i tun ding hi cih tua pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh kongkhak, kongkhak pen a pai masate in ah letsak mawk e. Ei lamate pai in pheusa kha i cianga a thei lo ko bang tungtung bangte kuamah nung in kei leh pai dingin ah hong dingin ah i nungah Mangkangte mah a talsat kha ding hi mawk ahi. Sipiling bekbek hi mawk ahi cianga. Tua ahi cianga aw makaite theih loin ahi kei leh i theih lohna gam ah masak ding hi et kei cih pen ka lungsim a suak e maw. Ko kong tuntung mah pai kha in ah tua hong ding i nung hong paite en letsak ding ci en kha mawk leng lawmte talsat kha ding hi mawk ahi. Tua i kiletsak dimdiam pen thupi sa hi. Tua mah bangin Zomite sungah zong a masate ngak dimdiam pen hoih cihtak hoih ding hi lamen ing. Hih lai-ah stop sign tampi tak na om in khawl a mawtaw dang om ta kei leh khawl hi mawk e tawmvei sung. Ei lamah bel om ta leh a hawn tumin a nunga ten tum cita tumin taisan hi mawk e maw. Kikhai mahmah. Tua mana Kawlgam le hih lam a kikhaihna pen hih lam i lungsim tawm khat na nem zaw. Tua ahih manin kingak siam ih manin tua pen hoih zaw hi cih mu kai ve. Tua ahih manin hih stop sign pen i kingak dimdiam pen hoih sa peuhmah ing. Kongkhak zong no na tel uh hiam thei khang in, ken tua ka muhna hi. Tua ciang kimuhpih khempeuh in cimtak lo a nong maitai uh tua pen thupi sa hi. Ei lam bang hi leng kimuhpih tua khualzin bang tam lo mahmah ci leng kimuhpih khempeuh in ah itna tawh niangtui man kipia tangtang in kihopih tangtang cih mawk pen kei banga ka tuah ding ciang gentehna mi khat 20 pia hi le uh cin zong tua hong pai 20 zing ciang hi den ahih cianga i khasum tawh ka tuahte hi zo kei le kilawm napi in tua hih tangtang mawk na hih manun tua pen ko kisuang mahmah. Kei a ding diak bangin ah itna hong kilak khempeuh leiba tawh a ciah hing ci ken ngaihsun lian kei ve. Khualzin dangte in zong ngaihsun in um ing, a ngaihsut kei le ngaihsun le ut lai kei ve. Tua ahih manin ah hih munah hong kipibawl mahmah i teh hong ciah le uh cin ka hih theih tawpin ken zong hong pibawl sawm ing cih tua hong pulak nuam ing. Halleluiah. Tua pen thupi hong sa ngiat ing. Ei lamah pen mi kicimtak baih. Hih lamah zong na cimtak phial zong nuih mai siusiau na ciau maw. Lungsim tawng bel kithei kei in maw. Tua pen thupi mahmah dingin a kei muhna a puatham ka muhna lungsim tawng bel ken thei lo kai te maw. Pasian bekin thei ding ahi ve. Tua pen nakpi takin ah thupi hi cih tua hong pulak nuam ing. USA mite a le ei a pen i kikhaih dan bang om hiam cih leh tua museum te ah vak kawikawi in ah mun tampi tak pai, tua lai-ah ka muh pawlkhat pen suangtum singhengpi khong na na kiukawi pen dollar 20, 30 a kilei mawk e. A laisai ei gamah zawzen mah tawh hi i khuataw a tam ngel hi ven cih ding na tam lo ke. Amau tua tawh sum ngah mawk e te tun ka ngaihsutna Zogam vuanzi bang sem len taikua Zogam museum ci dingin a lut khempeuh dollar la leng kihau ding a ngaihsun kai ve. No bang nong ciau teng kong lak mel kithei lo lai maw. Singkhuah suangtum kimu nuam maw kei la maw. Amau zong tu tawh kum 5 bang a phukte kum 200 ci a thi lel dia um lai kei bang maw. En en e. Kum tan 2 cih bang a kum ki-at kei kai maw ke. A tua hun kuam ding hiam a cia ngaihsun e. Ai pe a um maw a thi ding cia lampang a ngaihsun e. Ei gam a nak tam lua pen hih bang kithupisak lua mahmah hi manin ah i gam pen i khantohna om nai lo bek hin i Zogam zong a nuam lua hi cih khat lehmuh kik kai ve. Tua hangah ciah kik sawm hi ta. Maw, tua hi nah, tua ka muhna hi. Tua ciangin ah 13na, gammang tulak ci-in a pai leng inn khat a kimuh pen a nungah inn tampi tak na om den. Khua hi mang kei mawk. Tua pen ngaihsunsun khatvei leh lamdang ka sak mahmah khat zong no na thei kei, zitengki pen tam lo lo napi in mun khempeuh tui deih bangmah kizang. Koi a pusuak a koi a lut hiam cih peuhmah kithei lo. Kei bang ka kisil kawmkawm tua ngaihsun e. Ei lam ahih leh i tui paikhiatna inn gei pana nin kei hi pai ve. Tun no teng peuhmah na nin paina a na siat dan ding maw? Kimu lo hi mawk ahi. Tuate min khuapi a lam ciangin tua tui paih khempeuh bawl khin ding hi cia Galmuh pong e, kei ngaihsutna hi. Tua ahih man tua zong a lamdangpi khat a ka tuat hi. Mualsang ta le la tui deih dah kingah, hua lai in la deih tantan hi maw. Tua ahih teh koi pana lut a koi a pusuak hiam cih kitel lo maw ka hi tua zong. A lamdang ei lama tawh a kikhaihna, na zi miang bawl in na to in cihcih a om het lo maw ka hih manin ah, tua pen thupi ka sak mahmah nang pulak nuam ing. Tuate inn khat le inn khat na kiho teh ei lamah Aizawl lam pai ngei tampi dong diang maw taw. Zin i zon teh khat veivei teng deih lo a cia an tawm thuk le tang khat khat ah i nek hun om ai ve. Tuni lamah kilut in ah an i duh le bawl in ne ziauziau maw, ken ka et teh tua pen hampha hong sa lua ing. Halleluiah. Sanggam vai zawzen ei ve. Kilut phei ne ut bang hi maw. Tua mahmah pen i hamphat dan bel hong eng mahmah mawk ung. Ei lamah pen tua ci ni ci le nek ding om lo hi lai. I sanggamte kiang hawh le tua bangmah, ei kiang hawh le zong om, om, tua bangmah, bang hiam cih leh nek le dawn haksa ci om lo hi mawk ei. A bei hi lo, a om lo hi ta, cih ngaihna om lo. Tua ahih manin tua pen khat le khat kimaingamna tawh kihawh pakin an ne pak, nak nop tuak lo mahmah in tua pen i gam a puak theih bang hi leh kipua hen la, an zong kipua pah le ut lai hi ngei guai. Tua ciangin ah Seattle ka tun in ah ei pawl, pawlpi nih om in, Nipi ni tawh kituak kei in, AG te pawlpi khat om in, ei mite in ah mi teng na na kaihkhopsak in nitak khat home cell ci ding maw, thugenna khat hong neihpih nong ve. Tua lai nei in ah America gam pen ei lamah ten hau mahmah ding a hong ngaihsun ahih manin tua en ding a hong pai hing ka cih leh tangval khat hong ding in ah ka hauh luat khat om in, papa aw, tua pen bang hang hiam, bang hiam cih leh bill hi ci ek mawk hi ve. Tua pen ei lamin i hau hiam thei khang in ah, hua sak lamah ten bill hauh cih takah hau dan uh hi ve. Ken bang gen ka hiam cih leh Bill Gates tawh khua khat na te na hauh mah ding ve ci ka hiam aw. Tua te tua bill i hauh pen a Bill Gates dan mah hauh sawm pah ding, i lungsim khanto ding, bang ci khanto ding maw. Tua dan khat in om leng hoih ding hi ci. I bill pen kipaulap den ahih manin tua pen hoih mahmah napi in a hoih lohna khat den ciang pawlkhat tua ma deuh a khat om lai ve. A thupitna maw. Tua in ah hih lamah pen bill kinak hauh mahmah ahih manin ah mihau mahmahte danin hong tuat ing. Tuate i gam ka tun ciangin ah zong i omdan tawmcik khat ei mite lakah bel khual a zin nawh pawl hi in ah ka gen nop tampi tak om in ah na na gen ding hi. Tua ciangin ah USA gam pen ken kong pai ma Mangpau bekbek kizang ding a, moh bekbek kine ding a ngaihsun e. Kei zong Mangpau pawlkhat keng ip sungah pua e maw. Kidot leh tua ci ding hi lian. Lawmte in ah Chicago ah Siamah Cin Ping kileh, Doctor Kai Hau Lian Pau kileh. Hi mawk ko la Zangkong tungtan na Chicago pen khek un la LA lamah pai un ci mawk. Ama lenglen mah la 2007 a kileh hi ta. Khek ding leng tua kingah nawn lo, piak kik ding lam nawn lo ciang a. A tawpna ciang bang om hiam cih leh ken bangbang ahi zong tua lai tawn mai ni in ah Pasian deihna hi in cin. Zomite ci in ah Zangkong pan a Zo puan silh pah hi lian. Sia Khup in kilang lo dih vaw ci. Kilang le hoih zaw lai ding hi ka ci ve. Lauhuai cia kilang valval lo ding lawmten deih. Kei pen Zo puan silh in ah hong kitangtel tuam le hong paisak ding hi ci lam pan ngaihsun leuleu. Tua dan a kong pai uh leh Pasian in thupha hong pia in ah thudot nak tawmna thum hi zen ahi ve. Tua thum lakah bang hih ding, ZBCA pawi a li veina sim ding. Koi lai mun hiam cin Denver. Bangtan om ding kal khat, tua bekbek hin, tua lo Mangpau pen kizang nai lo hiam lai. A deih nam le hawm thei lai kei, kei tu na ciah ding hi tai ve. Ka kigin khempeuh bei lo hi mawk ahi ve. Tua ciangah i tun tungah Mangkang bekbek sak le mivom bekbek. Vanleng kuana kipan a tung khempeuh palik e bang e mivom bekbek hi mawk. Thu kilamdang khat, moh bekbek kine ding cih leh la khuado bang den kei sa bekbek hi mawk. Ahi zahta sa kinek lam pen ka lungmang nak kham zawzen ahi ve. Tua hangah ka ha bang na zawzen hi na. Nung in ah ka hapi khat San Antonio ah botsak ka hi ve. Tua pen na lo mahmah hi cianga hih lamah bot leng 800 bei ding hi ci mawk, hih a tawng lamah hi cianga. Sia Kap Tawngte kiang tung. Sia Nu in ah kei a khatvei ka bawh leh 800 hi ci sawn lai. A tua ding pen haksa lo mahmah hi cianga bang cih ding ci tua ciang San Antonio ka tun ciangin ah a lamdang dan. Siamah Cing Kang zong deihsak in ah Pastor Wayne William a cih khat. Nidang in ah, ningkum in ah Kawlpi hong ciah ngei in ah Bethel ah hun ka zang kha ci. Tua in ah nang a pen huhna kingen thei kei in ah, Ei a tua dan a a pai hi lo mawk hi manin passport tawh te hun a kingen thei ka pawlpi First Baptist Church maw. Tua pawlpite kiang Mangkang pawlpite kiang ngetsak ning ci-in ah hong ngetsak in ni thum hong ngaksak. Ka sawt tam penpen na tua lai. Hi na tua pen Mangkang pawlpite in ka hang bawhsak hi zen ei guai lamdang ei tua. Siamah Cing Kang in hong meihset in, Siamah Cing Kang in thusiamna tawh, Pastor William in thusiamna tawh kigawm a Mangkang pawlpite in ka ha 800 a bei ding bawhsak uh. Tua khutbetna tawh hong piakpih dih uh, thupi ei. Na siasa lua ing. Pau thei leng bel na sia lo dih ven. Pau i theih loh ciang na sia lo lua zel ahi maw. Tua in a tua zah taka hong it in a tawpna sa nek ci taka kine mawk a cia hi pen Zogam bel ut nawn kei mah nu ce ci tua degree ciah zo in, degree ciah zo cin in khuallenate ga tamna nei hi lai ve. An na huan kei uh, i gam sungah om khempeuh om ahih manin ah hih lai munah pen moh bekbek kine ding sak le sa bekbek kine mawk in nisim a khua do hi den kei. A dang zong kisap om nawn lo. Tua pen hampha mahmah uh teh cih tua hong pulak nuam ing. Tuate naupangte ka muh dan khat hong gen nuam ing ei guai. Naupangte pen ki-uk thei lo hi ci a khahzau kitam lo mahmah in tua pen ka lungsim tawngah bang om hiam cih leh naupangte pen Mangkangte in uk lua hi ci a mu kei ve. Mi lakah sat lo bekin amau inn ah thuhilhna nei uh ei ve. En a vekpi a khahzau in Humsel bang pai lel tai ziahziah mun khempeuh lel ei kiang bel Humsel pai nai keng in maw. Ei thu ngen ngen bizu dawn khua kah bang om ahi ve. Na tate uh zawng suaksak mang te ka ci ve. Tua bang ding hi lo hilh ding hi. Sat ding hi, hi phot ahi ve. En tua a neu lai-a hilh lo sat lo ci a neu lai-a 911 bang ci sap theih peuhmah de mau. Tua hunah na hilh ding ahi ve. A gol ciang na hilh ve le 911 kiman ding bek hi na. Hilh ding ahi ve. Tua pen i hilh kei leh ka muh danah tua naupangte pen Pasian i naihsak kei a i hilh kei leh kum 18 hong cin teh nu le pate pen khitui luang le Zogam nong ciah nop hun om ding hi ci a mu kei ve. Tampi tak mu hi. Ahi hang a thu khat leuleu ciangin ah tate pen Pasian maipha musakin Pasian khephung tun zo in hong hoih mahmah leh tun dinsa no nai khat 15, 20 na sep uh pen amau pilna siamna tawh hong sem mawk leh computer tawh hong sem leh nai khat a 40, 50 hong ngah uh leh nuam mahmah leuleu ding hi. Tua nop nading le nop loh nading nih ahih ciangah a tamzaw pen nute in ah a nasem tam lo lote in inn ngak ahih ciangah nute in i hilh ding suak hi. I pate i kokoh loh ding thupi ve maw guai tua lai-ah. Tun nute lam pai leuleu ding a kipahtawi te maw. Tua ahih ciangah tua a hun laitaka i khahzau mawk leh Mangkangte in amau kihilh luan amau pil mangin ei Zomite pen kihilh zek kisat zek kei leh a kitai mang ding mawk hi. Tua ahih teh tua pen hilh leng a hoih ding hiam cih tua zong hong pulak nuam ing. Mun tampi takah tua dan bekbek hi mawk ahih manin hih pen a kum hong sawt leh i tate hangin i lung a kham tam cih tua kei muhna hi ei. Ka muhna hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah nu le pate le tate kikal sum kikhak vai tawmcik khat hong gen ning ei. Mun tampi tak pha ing in ah nu inn lamate in sum hong ngen en khak zo lo. Hih den ahih manin a kikalah kikhasiatna tam. Inn lamate in bang ciang mu zen hiam cih leh hauh cih taka hau dinga hong mu kei ve buk o. No na hau hiam na hau kei hiam thei lo. I nu i pate bang zen pen i tate Malaysia panin America leng a cih nak leh hau lo dinga tuat pai cia sum na leitawi pah hi mawk hi. I vengte kiang khawng i nute bang taw na hei nawh na vakvak hi lai ve. Tua zah dong a hau ding kimmawh pen. Gentehna in i vengte khat America pai teitei khat in cycle leisak. En ngen hong kikhak kei leh i tate in hong it lo hi. A zi neih ciang ahih kei leh a kikholhpihte cih thu hong om hi ta hi. Tua kikalah nu le pa kikalah khasiatna tampi om ahih manin ken ka genna ah i nu i pate bel tel nai lo ahih manin amah a hau ding om mawh. Sanggam Zote khat in ah Malaysia pai ding Kawlpi vanleng kuan pana vanleng tungah tulian mah zong leng ding hi ta in paden pana dak phiuphian. Tun bel hauhna kongah kidak phiuphiau hi ta ve ci vial in a pai hi pan lai ve tua zong maw. Mi Malaysia pai ding nangawn hauhna kongah dak hi ci te America tung pen hau lo ding ang kimmawh hi ta. Ahi hang i upmawhna bang lo thei ahih manin i sum thalawh pen Kawlgam a te ganan tuat siamzia pen nai khat in a dollar 10 a tawm pen ahi ve. Nai 8 te 80 sumkhekna tawh teng 1. I tate ni khat teng 1 ni thangah kha khat te teng 30, a zi in sem teng 60, a tapa in sem teng 90 ahi mawk hi. Khat in sem lai le te teng 100 le teng 20. Tua dan amau tuat hi tai ve lawmten. Kha khat bekbek hong khak le mawtaw kilei zo ding hi ci mawk tai ve. Bang ci ding. Ei lamah ten bil peuhmah thei a thei lo. Ei lamah ten la bil lot ngah ci taka lot ngah. I kikhaih dan sen maw. Lungkhamhuai hi ven. Tua ahih manin kong vaikhak nop, kong vaikhak nop cin ka gen nop hi na. I nu le i pate kiang i sum ngah zah hoih taka gen ding hoih hi ci ka hi ve. Gen sitset ding i ngah zah gen, i paihna khempeuh gen, a tawpna 200 cianin no 100 kikhang, ko 100 a zang hi uh ci le uh cin telsiam lo ding uh. Tua ciang i nuten i paten phung set ciang la i sum khak ding om lo. Phung hong pai ciang la kilau kilen nuam lo, a tawpna ciang phung kiset nawn lo. A tawpna ciang amau na si manta. Pai hil mawk hi. Tua bang a tun ma-in nu le pa le tate kikalah kikhatsiatna om lo ding, i sum ngah zah telsak sitset ding. Midangte ci kai lo maw? Hih lamah pen na sum thalawh bangzah cih kidot ut kei, kum zong kidong, kuamah dong ken ci laite tua bang dong kei ning in. A iang na nu na pa ciat uh tua pen a tawng dong na theihsak kei uh leh kikhasia den ding hi mawk. Tua lai-ah kikhasia lehang tate a tamzaw in nu le pa thupha kingah lo. I nuteek i pateekte kinusia in khangno tampi tak hih lam tung in ah i gam khantoh nadinga hih lama teng kilamen hi mawk ei. Tua ahih manin sum khakna tawh kisai pen tua i kitelsak mahmah dingin ah ka lungsim sungah ka muhdan hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah guai khualzinte theih ding zong hoih ka sak khat. Ko khualzin lamten, pa ko tel ko in ah tui kiangah saibawlin lawmte nin saluai cianga innteekte thusiam ding kisam hi cia, meihol tawh lai atin Tonzang lam paisan ahi. Mah zong tho in en in ahi cianga a nuai-ah a phi khat at leuleu in ah innteek bek hi kei in zinte zong tun siam ding kisam hi ci khat at leuleu. Huai ciangah hih lamah pawlkhat ka muhna pen Kawlgam lamah hong paite zong hong kitunsakna munah a ut lo a hotel thupipi a ngen tampi tak om. Tua pen i mipite in ah pawlkhat in tua pen za thei pha lo e, hih lamah ten maw. Tua hi teh ken bang gen ka hiam cih leh hong kikoihna munmunah tung ding, hong kipia bangbang ne ding. A tamzaw in ah nidangin bel phamawh kei, tun pen gentehna in ah zing paipih in ah puan khat hong kileisak leh 500 man a tup uh leh 500 man hi pah lel ahi. 500 man kileisak zong 1000 bang i gen ciangah amau a dohkha ngah kei mawk e, tua kikal ah maw. Tua sungte ka muh tampi tak om e. Tua pen a kim a pam ethuai ding hi ci, khualzinte lam pana ka gen hi, tua innteekte hi lo. Tua pen pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah khualzinte siate maw, ko upa bel kei bek hi, a dang sia teng khempeuh a tel dingah ka deih a. Hih lamah siate in tun siate bangin ah kum khat bang hun zang lo dingah um mawh ka hi, kithat kei ciangah. Ei lam hong paite pulpit pen awthuai hi ci. Khualzinte lamah gen nuam, vaikhak nuam ka hi tua pen. A ciahsate, a ciah lai dingte zong. Bang a hiam cih leh hih lamah zong hun ki-awn tangtang ahih teh ei munah kei a siapi keng, kei tua hi keng cih dan khatah i buk sim loh ding, thupi lo ding hi cih tua pen. Khualzinte lampang pen kisai ta kei leh a vaikhak nuam ka hi ve. Hih lai pan kikhaite mau na za ding ka cihna hi maw. Tu bang a nuinui pawl nam lai thei ve. Hih lam khawngah thu kineihsa inn lam ciangah a bumang om thei maw, a te tua i genna hi maw. Tua ahih manin ah Kawlte pau leh a pian a lan maw taw. Ki-ot kul hi cih tua pulak nuam ing. Hai leh i Lai Siangtho simna hih pan dia e guai. Dena tek bel muhna hih pan ahi ve. Tun Lai Siangtho vai hih pan ahi. Even Dam Khua Thang a cih Lamkate khat in bang gen hiam cih leh, leitungah tapidaw ten pen leitung pen kidemna bekbek hi den ahih man a khatna ngah sawm ngei kei inla, a iang nang talent mun zawh sawm in ci cih ciat hi guai. Khatna ngah dia na kilamet leh pilna ci leng la mi kiban thei lo. Hauhna ci leng la bathak ahih manin ah Pasian in bang talent hong pia hiam cih pen ei mun ciat zawh ding thupi hi a cih bangin ah tuni-in ah Pasian kiang pana gamla i tai loh nadingin tua pen nakpi takin hong thupi ding hi. Hih lai-ah Israel mite Egypt gam panin Canaan gam a paipih ciangin, dena i Lai Siangtho simna lamah Joshua, Mosi in a vaikhakna kammalte lakah amau pen a pu a pa i adinga ka ciamsa gam tunpih khin ka hih manin tua lai-ah bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna ci ngiat hi guai. Tam mahmah hi tua ka hi. Tua ne in dawnin a thau uh ciangin kei hong mangngilh khak ding ka patau mahmah hi. Pasian i mangngilh khak ding pen patau mah. Israel mite tu laitakin Zomite pen Pasian hong teel laitak ahih manin ah, tua pen America gamah om khuaizu le bawngnawi a luanna ei mite kiangah Pasian in i mangngilh khak ding nakpi takin hong patau hi cih tua pulak nuam ing. Hai le hih lai-ah bang gen ding hiam cih leh, den ah Luka Lai Siangtho sungah i gen tapa taimang, tapa taimang gen leng pawlkhat in vok kuang tung lianlian, ciah kik cih leh a pa khiang hi lianlian ahi ve. Tapa taimangpa pen bang hang hong tai, a neihsa khempeuh la-in hong tai in ah, a pai a kipan a zawng tektek in a tawpnate khuamial tektek ahih man vok kuang tung. Bang hang a vok kuang tung hiam cih leh, ganhing khempeuh lakah vok pen a huaiham penpen a kiciamteh hi zen ahi guai. Vok peuhmah pen a huaiham dan pen khahkhia leu cin, vandaksa pai om ngei le kunsa a nek ding zong a ngit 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 cia a tai kei hi ve vok pen maw. Vok pen tua zah huaiham lua mahmah ahih manin thugen siampa khat in bangci lai-at hiam cih leh, vok in ah vantung gam en ngei loin lungdam bawl hong tun ciangin tangvalte in hong lei uh a, a khe le henin hong zawn lianteh vantung lam a muh le sih kituak hi ci zen hi tua huaihampa maw. Tun vok en leu cin a vah kawm a vantung lam en khat zong om lo ding hi ve. Huaiham lua a nek ding zong a buan lak teng a tai kei hi ve. Tua ahih manin tua tapa taimangpa zong a pa kiang pan gamla om ciangin a huaiham mahmah tawh kituak mawk ahih man hauh ding ci om nawn lo ahih manin tua lai hong tung ci pak ne no na theihsa uh hi. Begapte duhgawh hi ci mawk ahih man tua vok hi huaiham dan pen a pepa begap nih bang hawm thei leh duhgawh lo ding hi ve. Hawm lo hi mawk ahi ve. Vok an piapia pa nangawn a begap nangawn a hawm lo vok hi mawk hi. Tua lai amah hong tung hi mawk. A nih uh a kituak kha. Huaiham tegel tawh kituak. A an pepa in la sum nei lo, a huai in la sum nei lo, mi vak mai kawikawi ve. A nih uh a hong lawm ta ci mai ding hiam aw. A tawpna ciangah tua lai pana khentatna khat hong neih teh a paina ciah dingah hong kithawi lian leh a hauhna hong kipan hi ci. Ute naute, hih lai-ah Lai Siangtho sim leng bang om hiam cih leh, a sum neih khempeuh zang mang ahih manin ama omna gamah kialpi a tung hi ci ahi ve. Tun ei ZBCM Tulsate ahi zongin ah, America ZBC ahi zongin ah, ahih kei leh leitung bup a Zomite ahi zongin ah, tapa taimangpa i gei hong tun leh kialpi om ding hi ta hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. I pawlpi sungah tapa taimang tampi om leh, Pasian kiang mah taimang om leh kialpi hong tung ding mawk hi. Tua tapa taimangpa i omna gamah kialpi tung ci leitung bup ci zenzen lo hi tua. Tapa taimangpa i omna i mawk hi. Ei sungah a taimang i om leh kialpi hong tung ding. Inn sung pana tapa taimang om leh zong kialpi inn sungah tung ding mawk hi. Bang hang hiam cih leh ama omna gamah ci tektek hi ven. Tua ahih manin tua pen a tawpna ciangin tua khempeuh kithen a pa kiang hong ciah ciangin bang om hiam cih leh hauhna masuan inn le lo na khempeuh a vek a kim. Tua lai munah tapa taimangpa hangin ah kial tung hi ta leh a pa kiang hong tun ciangin lungdamna pawipi a om pen tua tegel khaikhawm leng koi lam man a huai hiam cih pen kilang mahmah hi. Ute naute, tuni-in ah i pawlpi sungah khangnote ahi zongin, a kua khat peuhpeuh ahi zongin ah, i pawlpite in hong mu kei ta leh, tun Tulsa ka muh dan khat hong gen pak ni tua kikal ah. A pualam pana ka muh dan pen Tulsa naupang khangnote piat lua mahmah, ei mi tam lua mahmah ci-a ken za ing. Hih lam ka tun leuleu teh ei mi tam lua mahmah in ah, a piat ding hi leng hong kimu ding ci-a kipiat ngam kei ci leuleu ve. Tua kikal bel a koi man diam thei lo. A pualam ah pen Tulsa pen ei mi tam lua mahmah in ah, khangnote piat mang hi, hi mawk. Ahi lamate leuleu in lah simtat ding ci leh ei mi tam lua mahmah hong mu ding ci-a kipiat ngam kei ci leuleu. Na piat uh hiam, piat uh hiam, tua bel thei lo maw. Tua hi in ah, amah a tapa taimang in tua khempeuh a pa kiang pan gamla hong tun ciang hong kileh kik ciangin ah, a tawpna lungdamna lian pawi lianpi khat hong kibawl in, hih lama vokkuang ah a om lai, a taimang ah a om lai le a ciah a om lai pen tampi tak kikhai ahih manin, tuni-in ah Pasian tawh gamla i om loh limlim ding thupi hi cih pulak nuam ing. Halleluiah. Tua Pasian kammal in pen i nuntakna hong kep kei leh, bang mu ka hiam cih leh New York ka pai in ah, World Trade Center a kikapkhap zawh a kipanin helicopter New York khuapi sung cing ziahziah hi ve tun. Len cih taka leng hi mai. Tua lai-ah CCTV camera mate, tua lamnawl a kithuahte nidangin ah World Trade Center a tuk ma deuh in ah, tua pen hih bangah a kimu mialmial bek hi in, tun a laih uh pen lamgei a pai pen hih dan a hong kap ciang gentehna i pum tungah thau ahi zong vankham khat peuhpeuh pua lehang kimu sitset hi ci mawk hi. Tua ahih manin a khuapi sung pen amau tua tawh cing. A tungah vanleng leng. New York a pai ngei tampi tak om, tun vanleng cing cih taka cing ahi ve. World Trade Center mun nih a kikap kham tegel a tuikuang nih kibawlin a gei a khat a kilamthak in. Vanleng in cin cih taka cingin. Tua lai-ah a kimu sitset hi mawk ahih manin, Pasian kiang pan gamla i om leh gentehna in inn sung ahi zongin Pasian in hong nakbuh dan ding cih a gen nuam hi ngei. Kisimtat thei nawn lo leitung pen. Mipilte zong tua zah mu leh Pasian in hong nakbuh dan ding. Tun inn sang mahmah, hih lamah bel inn sang cinin khuapi sung lo bang sang kei. Gentehna in India lam bang hi leh inn san cih taka sang, tua vanleng tawh lengleng, pi 40,000 bang a lente tua inn pen neu tektek, neu cik pha mawk ei. Kei bang bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, Pasian tutna, Pasian omna le hih lai pen kinak khaih lo lai ding cih leh, Pasian in eite hong neu muh dan ding, kitot tham loh dan maw taw. Ei kiphasakin kitawng lallal thei lai, Pasian hong muhna i neng, i neu dan ding cih khawng i muh ciangin ah, Pasian in pen mun khempeuh mu ahih manin a kuamah peuh mawk tat leng hong ki-record hi mawk ei. Tua ahih manin Pasian kiang panin ah gamla i tai loh ding, i tai loh limlim ding thupi hi cih tua pulak nuam ing. Ute naute, tua ahih manin ah tapa taimangpa a zong, den a i gen bangin, innkuan ah, i pawlpi ah, i gam sungah, i minam sungah a taimang zenzen leh bang om ding? Kialpi hong tung ding hi mawk hi. Israel mite in ah Joshua ten Ai khua hong do ciangin mi 12,000 bek a omna pen Joshua ten lel mawk ahi. Bang hiam cih leh tua lai a taimang Akhan a om manin ah Ai lel mawk uh ei ve. Lel bek hi lo, a mi uh 36 na thahsak lai ve. Israel mi pen a 600,000 paikhia cih leh nak tam di ven maw? Ai khua pen 12,000 bekbek lel uh. Bang hang hiam cih leh amaute lak panin ah Akhan taimang hi mawk, tapa taimang dan ahi. Pasian kamciam pelh. Tua ahih manin tua dan a hong om ciangin ah gual lel hi mawk. Tua ahih manin i pawlpi lian ta leh, innkuan picing ta leng a taimang khat i om nak leh kialpi hong tun a gual lelhna ngah ding ahih manin, Pasian kiangah a taimang lo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah i Lai Siangtho sim a masa lut kik ni in ah, Thuhilhkikna Lai Siangtho, den a i Lai Siangtho sim pen Mosi a teek ciangin ama zalaih dingin Joshua tavuan a piakna hi. Bang hiam cih leh Mosi pen in ah Jordan gun na kan kei ding hi ci-a Pasian in kamciam pia. Jordan gun a kan ding uh ciangin Mosi kum 120 hong pha ahih manin, a nasem, ama i nungzui a muan mahmah tangval ci zen ding hiam, Joshua a piakna hi ve. Nang tawh hong omkhawm ding, na mai-ah pai ding pen i Pasian ahi hi. Lau ken, lungkia ken, amah tawh naitakin om in hi mawk hi. Tapa taimangpa pen amah gamlapi a om, haksatna thuak. Tun Joshua pen Pasian khephung nai-ah a om tinten pa i gualzawhna pulak nuam hi ve. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ah Joshua tua dan a hong om ciangin, Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, gal hong do, hong do ciangin a tawpna bang om hiam cih leh, a gal lel dinga ni tum ding a kisak ciangin ah, ni aw, na khawl lai-in kha aw, Gibeon ah Aijalon kuamah na ngak in ci-a, a thungetna, a galkona pen Lai Siangtho nuai sim leng, mihingte tungah Pasian in tua banga thu a man hun om lo hi ci zen ahi. Amah tawh a kinai, Pasian a dingah a nai om den Joshua gal a lelh sawm ciang zong ni nangawn khawlin kha nangawnin a ngak hi zen ahi ve. Halleluiah. Eite zong tua bangmah. Elijah zong mihing mah hi. Karmel mual ah thu deihtakin a nget ciangin ah ni thum kha, kum thum le kha guk guah a zu lo pen guah a zu hi mawk hi. Amah zong mihing, ei zong mihing. Pasian thu i cih pen a kimu nai lo upna pen Pasian thu hi mawk. Upna i cih pen Pasian thu ahih manin, Joshua pen Pasian tawh hong kinaih tinten nak leh, hong kinaih tinten hun ciang, gal a lelh ding nak leh ni bang leh kua pai zawzen. Ahih kei leh ni le khate bang ngak zawzen ahih manin, tua zah dongah Pasian a, a nai Joshua i gualzawhna tua pen pulak nuam hang. Tua ahih manin ah, hih lai munah Joshua a lian 24, Joshua a lian 24, 15 hiam aw khatah bang om hiam cih leh, no Pasian na na sep nop kei uh leh, ute naute aw, gungal khatah na biak uh dawi, milim tuamtuamte Pasian na biak sawm uh leh zong tu mahmah in khentat unla, ahi zongin kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding hi, a cih pen Joshua i kammal pen Pasian in thupi sa lo mahmah hi mawk. Tunin zong innkuan ah Pasian nasep ding pen Topan thupi sa in, innkuan Pasian nasep i cih ciangin ah pastor pai hi tuan lo hi maw? I nasep theih ding tampi tak om. Tua manin Joshua lian 13 a neu 1na maw 13na hiam khat ah Joshua a sih ding kum 110 a phak ciangin, Joshua aw, nang la teek ta ve cin, i gamlak ding tampi om lai hi ci. Pasian in a itna kammal tua lai-in a nei mawk. Bang hang hiam cih leh amah tawh kinai-a om Joshua i gualzawhna khempeuh Topa in ah phawk hi mawk hi. Tua ahih manin leitungah i phawk ding, Pasian hong phawk khop dingin ei koi-ah om hiam cih pen tua i ngaihsut dingin ah ka pulak nop mahmah thu hi. Tua ahih manin ute naute, leitungah, leitung hi kei, America gamah bill i piak loh a phamawh pen i credit a hoih nadingah a kipia mate. I mawtaw i inn a kipanin tua pia kei leng la credit cia leh inn zong nei thei lo, mawtaw zong la thei lo. Tua a om kei leh zong i lawmte a leitawi zen a tua bill i piak, i credit hoih nading i piak pen thupi mahmah hi. Tua ma deuh ah khat pen Pasian bill i pia hiam cih thu hi mawk hi guai. Tua i gen tak ciah a nuam tam lo mawk hi. Ken gen den e. Bang hiam cih leh kei pen upa khat hi in ah, tua gen gen den e. Pasian bill a hoih nak leh innkuan a cidam ding hi mawk hi. Halleluiah. I pawlpi sung hong nuam ding. Halleluiah. I kipawlna hong lem ding. Pasian bill pen nambat khatna bang hiam cih leh sawm a khat hi mawk hi. Sawm a khat i piak kei ngeingei leh Pasian tungah i credit hoih lo hi lian. America te i bill khempeuh i piak a i credit a hoih mah bang Pasian i bill i piak credit hoih lo. Tua ahih manin i credit kisia leh bang ci ding, i cina thei, innkuan sungah buaina piang thei, i kipawlna sungah haksatna tampi om thei. Tua ahih manin nambat khatna Pasian bill pen hanciam ding. Tua pen nakpi takin ah i gambup ah thupi hi. Sawm a khat kipiak loh ciangin i gamah zawnna tampi tak om, hauhna khang nih kizom ngei lo. A hiang sawm a khat tawh mantangin Pasian bill pia tektek lehang, ai dia upau keu, man ding cio lawm. Tua ahih ciangah tua pia tektek lehang i ci hong dam mahmah leh tua pen tampi tak kha vai mawk hi. Medicaid i cihte pawl maw, en tua hih leh hong kha vai hi ci kei mawk hi. Tua pen a kul lo dinga Pasian i Medicaid te pawl ngah leh a nop ding dan hi maw, ka tuattuatte maw. I cina kei leh man hi lel hi tua pen. I ci a nat leh kiginna, i cina kei leh man ta. Tua i ci a nat loh theih nadingah Pasian bill man mahmah ding thupi mawk hi. I gamah Pasian bill i man mate i khantohna pen pai zatzat thei lo ding. Tua ahih manin Pasian bill man mahmah ding. Tua khitteh Pasian a ding i credit hoih mahmah peuh leh na khempeuh kicing ding hi cih tua pulak nuam ing. Ute naute, tua ahih manin ah Joshua pen Pasian in bangzah ta pammaihsa ci ding maw, ei pau in ah, a sih ding nangawn te Lai Siangtho sunga khempeuh tua zah a gen om lo, Joshua bekbek ahi. Joshua, nang la teek ding, tun kum 120 a si ding hi ta. I gamlak ding kua bah tampi tak om lai hi. A cihnopna, nang si lecin i gamlak ding ken kua tawh na la ding ka hiam cih Pasian kammal hi mawk hi. Tua dingah Pasian in ei teng deih hi ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in i sih ding ciang nangawnin, kei bang Ginkhan Pau ci leng, Ginkhan Pau a nang si ding ci leh i gamlak ding tampi om lo ci Pasian in kei hong cih ding tua a thupi mawk hi. Tua ahih manin ah Joshua te, sorry, Mosi te hun lai-in San Tuipi kanin ciangkhut khat tawh kanin pai ziahziah uh hi. Joshua hun ciangah Pasian tawh a kinaih tikte pen zet denden in ah Jordan gun a kan uh teh kal khat a sik leh kiam hi pan mawk, sik leh kiam hi pan mawk. Ahi lah tuipi pen a taktak upna nei kei leh pai zo lo ding ahi. Tua khempeuh upna tawh lui gal kan zo hi mawk hi. Tua zah dongah amah nung a zui Joshua pen Pasian a sih ding teh i gamlak ding tampi om lai lo hiam? A khasiatna cih a itna kammal Joshua tungah na na zang mawk hi. Ute naute, a tawpna biakna sungah kei pen hiah sianunte tawh, siante tawh maw, Emmanuel ah 85 kum panin 99 khangno makai sem kai, kum 14 kizong paisuak. Tua pana upa kaina kum 3, Tua sung tengah 2000 pana upa kai in 2002 ah Bethel pawlpi dingkhia. Tun tu dong upa kum 16, khangno kum 12, 30 pha ta. Khawl nai lo hi lai. Khawl ding cih leh biakinn zawh mateng ci ciangah kiom toto kha in ah. Biakna sungah pen kei muh dan, kei i tuahkhak danah nuak limlim pen hoih lo. Maw, nuak limlim hoih lo. I nuak le bel kinauh ciah. Sia Nunte tawh ko tua Emmanuel ah pawlpi lah inn 200 kim hi in khangno makai solfa thei pen tam lo lo. Li le nga khawng hi leng le. A tawpna ciah la sin ding ciangah khat veivei pai dingin min zong nuamsa. Khat vei lawmteng zot ding ki-ut in kithadahsak mawkmawk he. Lawmte in hong zawn. Khat vei hong zawn sam pai nai lo. A nih vei hong zawn. Ei a kisa thei phot ciah kipai lo. A thum vei khit ciang amau zong pai nawn lo hi ta. Khangluite pau le singom lohna gua kizang a cih dana. Amau na sinsin amau tengin na sa hi mawk he. Tua pen a tawpna ciah kuaman hong zawn diam cih leh kuamah hong pai nawn lo. Ei lah kipai ngam nawn lo. Gamlapi kitung hi ta, a nai-ah kiom nawn lo mawk. Tua hi teh biakna sungah pen nuak hoih lo hi. Khangnote zong, nupite zong, upate zong nuak hoih lo. I nuak limlim leh ei tangah mi khat kizang thei lo. Biakna sung kua inntek hiam cih leh hih pulpit a naih zozo inntek hi mawk hi guai. Halleluiah. Kidai thah lo ding. Sia Pau Khai cih dan leh kiphum ding, kihingpiak ding ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah biakna sung limlim pen tua hi mawk. Tua hi manin khangnote bang tam mahmah hi teh. Khangno makai sawtpi sem kai teh. Tentan pia bel hi lo napi in nuak kei un. Tun a nawngkai taktak pen guitar tumte hi. Guitar a rit bass tawh, drum tawh ci bang amau a kimah om pen. Khat bang nuak kei leh tua a tum diam lo ciah a dangte lah kitum thei lo tua pen maw. Khuang hi leh bel khat beng sat thei ve. Tua hi ciah a tawpna kiphatsak sawm leng tua pen baih peuhmah hi. Pai kei ek leng lawmte na sa lo man lianlian e. Ahi hang Pasian in pen deih lo hi mawk hi. I talent hong piak bang, den a gen talent hong piak bang. I talent piakna mun lian a kizang ciuciu le hang lawhcing hi pah lo. Ei a mun pen i talent i zat siam kei leh a zang ding khat kiguan phei mawk hi biakna sungah. A telsiam ding mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Cih cih phot a maw. Tua ahi cianga i munmunah i kizap siam nak leh Joshua bangin Pasian in naupang taleng, nupi taleng, kua taleng, ei pen pammaih hong sa ding hi mawk hi. Tua ahih manin biakna sungah nuak ngei lo ding. I nuak le kinauh ciah, i nuak kei le lem. Upa khawng pen kituh ngeingai zong om thei napi in, ahi hang ka ngaihsut ciah tu hunah makai la sawt vei sem ing inah, kituh sawm inah hi ngeingai leng a buai mahmah teng makaisak leng la pai thei lo khawng om thei mawk hi maw. Tua teh kingak dimdiam hoih ding hi a ci pawl hi ken. No, America te bang stop sign om a ci a kingak dimdiam. Halleluiah. Paipai ding. Hih khawngah makaih a baih loh dan ding mate. Makaih cih pen min nai khat a piak le nai nih piak kul mawk hi. Min pek khat a piak le en pek nih piak kul mawk hi. Tun crusade a ding bang pawlkhat in a upna kamciam la, a la penpen siate in a sut hoih penpen a bang zahzah man ta le pia hi mawk. Tua piakte mi khempeuh ta hi mawk hi. Ete makaih pen a baih hi lo. Aite makaite thu pen mang le a nop cih taka nuam. A mang lo bel kuamah om kei nin. Tua danin kimang zo leng pawlpi zong nak nop lua. Pasian zong nakpi taka lungkim. I vekpi a Pasian i iplahna tang ding hi ve. Halleluiah. Ute naute, Pasian kiang pana gamla i om loh ding thupi hi. Pasian tawh i kigamlat ni ni-ah ei pen a man hi ta. Pasian tawh kigamlat haksatna tuak leng amah zong gamlapi a om ciang huh pak ding baih nawn lo. A nai-ah om lehang a hun lap Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Joshua pen Pasian in a iplah bangin ah ei zong hong iplah ding thupi hi cih tua hong pulak nuam ing. Nungzuite lakah khat hong gen ning, tua khit teh tawpna i sak ni. A tawpna ci leh na lung uh kim deh te maw. Nungzuite lakah zong a phengphi mahmah Judah Iskariot om ahi ve. Sanggamte cih dan le Judah Iskariot piaupuau mahmah cih dan na. Judah Iskariot pen om. Pawlkhat in a tun tom ding a ci, sang ding a ci tawh om, tua bel thei khang in ah. Jesu pen in ah, a tawpna Jesu pen dem nuam den ahi ve. A makaipa uh dem nuam hi ta. Tawpna amah pen Galilee bual gim tengah vak den ahih manin ah, a tawpna mi tampi takin a 4000 a 5000 ten delh muaimuai a om ciangin, an nek ding khawng pen Pasian in, Jesu in ah mi amah a itte an nek ding pen amah patau mawk a, a gilkial ding deih vet lo. Tua le a tawpna ciangah nungzuite zong gim mahmah, tawl mahmah ci mai ni. A tawpna ciang mipite koih inah mual tungah kah ding a cih cianginah Judas Iskariot a vekpi uh a om lai. Jesu inah mual tungah kah ni ci a, mual tungah kah uh ciangah lui panin ah suang khat ciat la uh. Suang khat ciat la inah, no i hoihsak ciat la uh na ci, amau hoihsak ciat la in. Judas Iskariot in hi cia khat la. A ip sungah koih. A lawmten bel a kilawm khat ciat puak. Hong paito uh. Gim lua mahmah, tawl mahmah, mual dawn hong tun uh cianga Jesu in pen en gige ahih manin kua tengin bangci hiam cih pen aman tel luai ve. Judas Iskariot in suang puak ding, i tawl tawh bang tawh cinah neu khat la in puang. Hong pai in mual dawn hong tun uh cianga tusak, tu dimdiam in a tawpna cianga na suang puak teng uh lakhia un. A gilkial la thei, a tawl la thei. Suang ama thuthu hi mawk ahi, ama pen maw. A tungah kuamah om nawn lo cih dana. Ngalbawlte pau le githa ama thu le khe leng kei thu hi a cih dan khata. A tawpna cianga suang teng a gilkial thei luai mana. A suang puak khempeuh thakhat a moh suaksakin a puak tek uh ne un hi maw. Lawmte ne ziahziah. Judas Iskariot kam khat bei lian. A gilkial lua hita. A bang dia hiam khempeuh mah hiam ci amah zong ngaihsun giugiau inah. Jesu in zong vahpi kawikawi tawpnate mual tung kah ding hi zel ama pen. Mual tungah kah in tua le suang khat ciat pua vo cih cianga lawmte a ngeina tek pua. Aman a lianpi khat pua. Den ciang moh suak le kuamah pia lo ding lian. Lianpi khat pua, gim lua, tawl lua hita. Kalmel mual, Kawlpi a Kalmel mual ka kah lai uh lawmtenah mawtaw deih ing cinah thu ngen. Topa aw, mawtaw hong pia, nong piak le kuamah ka tuangsak kei ding hi ci zen. Pasian in pia le kuamah tuangsak lo ding hi pawt ahi ve. Judas Iskariot zong tua lianpi khat pua, den ciang suang moh suak tektek ka lawmte hawm lo ding hi lian pua. Gim lua mahmah. A zet hi mawk ei cianga amah ginat lo thei cianga mual khat a khawl masakna uh khawlpih lo. A sang pen kahpih ci lai va tua zong. Tua lai kahpih in tuate gim lua mahmah. A gil uh la kial cih ngaihna om lo. A tawpna ciangin mual hi a gei nehsak in tua lai a vek bua tusak. Suang teng lakhia. Judas Iskariot ngaihsutna bel moh suak le ne ding hi pah lian ei ma. Lawmte hawm lo ding. Kei a masa tawm bek kigai, tawm bek kinete cin. Ama zong koih dimdiam. Ama zong moh ne lo ding hi ta. Jesu in bang ngaihsun hiam cih leh a tawpna ciang moh suaksak lo mawk in. Na suang puak ciat uh khuk vuau ci hiau ta. Judas Iskariot ve zang pen in khatna ngah ci bilbel ahi. Ne kha lo hi mawk. Hih i makaihna sungah zong i lawmte lo deuh khatah i tangpai le gimna kithuak kawikawi lamdang ka sak maw. Mun khatah phul khat ta kei le mun khatah kiphul khai maw. Tua hi cianga i lawmte bangbanga pai ding dan a hoih ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua ding pen Pasian inah eite hong deih maninah a diakin Pasian tawh i kigamlat loh theih nadingin Pasian inah ZBCM Tulsate pen bang hanga a gamla ding ang deih lo hiam cih leh ama maipha a zongte hi ve. Halleluiah. Amah a it mahmahte hi ve. Halleluiah. Amah a pahtawi ziahziah nuamte hi ve. Halleluiah. Ama dingah a kipiakhia mite ahih manin Topa inah gamla, amah tawh gamla dingah ei Tulsa ZBCM te hong deih lo. Ute naute, a gamla i om khak leh naih ding. Halleluiah. Pasian in ei hong deih lo. Amah a it, amah a it ngap lote bel gamla ta le phamawhsa lo. Amah it mite hi mawk ahih maninah Topa inah a nai-ah i om ding hong deih ahi cih tua hong pulak nuam ing. Ahih leh ute naute, dena ka cih banginah pawlpi, ka pawlpi uh a dinginah biakinn a ding huhna khat hong ngen kik ning in. Tua pen i lungsim ah i kizawhzah hong pia unla, 2018 ciang kihong in cin, tua lai-ah tu laitakin bang om hiam cih leh kei ka lungsim ah huhna tampi tak ngen ing. Biakinn kilam masakin zong Mandalay Muko huhna ngen. Ei zong i piak theih zah a piak. Ahi hang kei a ding ngen hi leng mun khat zong a pai ngam lo ding. Biakinn hi mawk ahih maninah David kumpipa pen kumpi lian mahmah hi napi in Pasian in biakinn lamkhuan pia lo hi cih ka telteh, Topa inah a gelkhuan, a lamkhuan, a ngetkhuan, a piakkhuan hong pia hi, hampha lua ing a ci pawl hi ngei. Halleluiah. Pasian in biakinn lamkhuan a piak lo mi tampi tak om hi. Ei lamkhuan hong pia ahih manin, nidangin a pawlpi khat in biakinn kilam, mihau khat in lam, tua pen mipi in i zat nop cianga tua a haute kiangah, a lamte kiang nget kul. Tun mun khempeuh ah tampi takin lamkhawm ahih maninah i zat nop bangbanga kinget kithum kul a kizang thei zihziah dinga Pasian in hong gelsak hi mawk ahi ve. America gamah Bethel biakinn a dinga hong kipiasa Sia Khai Pai le Sia Pau Pai tawh mi 600 val pha ta. Kawlgam sungah zong biakna tuamtuam hong pia, Mangkangte na hong pia. Tua pen Zomite lakah biakinn a kilam khempeuh lakah Bethel pawlpi pen mi tam a pha pen ding hi ci-a ki-um ahih manin pawlpi in zong gentehna no i bang ciah ding, kipawlna tuamtuam tawh na zat nop uh leh tua pen open a kihonsa kikoih hi mai. Bang hang hiam cih leh ei a hi mawk ahih manin ci-in ah tua tawh a kihong zihziah ahih manin tua pen a dingin ah kamciam, kamciam ahi zongin ah, tu kal sung teng tam ning in maw, no kizawhzah. Tua pen hong pia un ah ka lungdam mahmah in ah, kei secretary ka hihna tawh, lai-at ka hihna tawh, pawlpi min tawh, lungdam hong ko, hong piasate tungah, hong pia beh lai dingte tungah zong lungdam ko, hong pia lai dingte tawh lungdam ko. Tua pen Kawlgam sumkhengna tawh kituat thei lo mawk ahih manin, ko ningkum lamah hong kipia khempeuh a min tawh na gawmgawm in, nih vei thum vei hong piate zong gawm in, a dollar tawh, i omna tawh, i khualui tawh, tua i omna tawh, Tulsa bang leh i omna pen ei khualui tawh, na na suang dungah biakinn kong i hon teh mualsuangpi khat ah hoih taka suan sitset ding biakinn kihuhna cih ka ngaihsut uh ahih manin, a kuamah peuh in ah inntek na sa ahih manin tua pen hong panpih lai un cih tua huhna ngen nuam ing. Halleluiah. Piakkhiatna cihte khatvei khut beng dih ve ua le tua. Awng ziahziah ding maw, tua pen thangah huai ve. Tua ahih leh Joshua dan a Topa'n nang aw a piapia ve tawh si nai ken hong ci lai ding ahi ve. Hezekiah kumpipa pen a thupit dan si ding hi teh cih ciangah aman bang gen hiam? Topa aw, nang a ding nasep hoih a omte hong phawk in a ci. Kum 15 khang khan zen hi guai. Halleluiah. Pasian a ding na hoih sep nei kei leh a si ding hi ta hi ve. Na hoih khempeuh hong phawk in a cih teh a dang sep pen thupi lo. Pasian a ding a sep thupi ahih man kum 15 khang khan hi mawk hi. Siate maw, nong huh uh kul in cei tua pen. I lak nading bangci lak zen diam aw sia. Ka lung bang kham zaw den pia nuam lua kisa lawmte kilip kei ve. Halleluiah. Lawmte nui hiuhiau ta mate, upate zong siate zong hong huh unla. Hehpihna tawh na phun kawmkawm un hong pia unla. A langkhat ah i Pasian na nui hiuhiau ding hi. Halleluiah. Ei phun kawmkawm ding hi lamah i Pasian na nui hiuhiau ding. Tua khempeuh kigawm ding a. Halleluiah. Pasian biakinnpi lam ding hanga i vekpi-a i noih khop suak ding hi maw taw. Nakpi takin ah ka lungdam, Pasian khephung a zuan tuni takin ah cingtak lo thugenna khempeuh hong ngai a kuamah peuh tungah zong ka lungdam. In, siapa nong huh ding ci ni ei. Khutbetna tawh muaksak dih uh le guai. Bethel biakinn pen ei pawlpi min lian tawh bel thum vei bang hi tante maw? Sia Pau Khai hong pai cil a maw taw, ko in ah biakinn a i kikhop ma in ah maw, khatvei kihuh khin. Tua ciangin ah nungin zong tua bangmah, ama tungtawn in ah mipi tung pan ung kila khin maw? Tua ka gen pen pawlpi min mahmah tawh zong i huhna. Tuate Sia Vum Pa hong pai lai kei, ka khualzin tawh kituak. Tuan zong tampi tak huh khin. Tuni in ah secretary pu in ah, a pia nai lo, a pia nuam om kha ding hi ci ama thusuak hi phot ahi ve. Tua manin ah, tuni in mai nipi tam lai ve taw. Mai nipi tam. Mai nipi tam lai in ah, nipi zaw ni khat ni Nashville leng phei dingin, Nashville pan Chicago ah, tua pan a nipi zaw ni nih ni a ciah ding hi in ah. Tua sungin ah, Bethel pawlpi a ding, biakinn lam nading, 2018 a kihong ding manin ah, kei kihel nuam ing maw taw, kihel nuam ing, 10, 20, 100, 200 kihel nuam ing ci-in ah, tuni in a pia nai lo te maw, i piak theih nading ci. Tua siate na pia kik thei. A kipiakhia nuam peuhpeuh. Bang hiam cih leh Zomi Innpi zong om maw taw. Zomi Innpi zong nih vei thum vei. ZTS zong om lai. Kamciam om zihziah ahih manin ah tuni in, hih kamciamte a banban in ah Topa kalsuanpihna tawh pia zo ni ngei. panpih nuam i ngei i cih leh maw taw, tuni-in ah piak theih dingin ah hun kihong ahi teh maw. Hehpihna tawh hong tung nunungte, hih kamciamna kihel kha nai lote in ah kam i ciam theih ding a diakin ah lunggulh ve hangin. A ciamsiate zong ciam thei maw taw. 50 ci ni. 50 peuhmah huh nuam mah ing e ken bangbang hileh. 50 peuhmah tu sungin ahi zongin, mai kum sungin ahi zongin a pia nuam mah ing e. Na khut hong lam deuh hehpihna tawh. Koi ah? Tuang. 50, 50, a dang. Ha? 100 maw? Koi na min? Khat in na laksak lo maw? Secretary pu na laksak de lo. Oh, siapa maw? Wa, a dang khat om lai mate. A min? Tuang No maw? Man Lek maw? Siama Man Lek. 50. Do Khup 50. Pa Pau. Pa Pau 50. Zang. 100. Halleluiah. Hi lamah. Cin Kim 50. Khut na bengsak dih ve uh guai hua. Ei. ZBCA worship seminar i neih laitaka Sia Hau Mung a tunga min ah, Sia Hau Mung a cih leh, kei a kihel ding a cih leh, 50 a cih dan maw. Amah pen a tentan pia ding in ah, kei a tentan pia ding a cih leh lawmten 50 a cih dia leh. Tua dan om kha ia guai. Aw lamah 50 om lai ia. Hih lam gualte leh. Hih lamah nungakte, tangvalte, ua nung lamahte. Telsiam hang maw, bangbang i zong na i cih mah bangin kamciam a kinelhsiah to tampi tak om. Bek tham lo mai kumte i takah pawi hong pung dingin nasem khat in dollar 200, pension le part time tengin dollar 100 ci hi lai maw? Tua teng zong a kithuap to ahih manin ah tua teng bang hi inteh maw? Lungdam ei. In hih lamah i mang hih lam kha ia hih gualah. Nena lau khun lamte maw? En, thungetna kong neihsak deuh a deuh. A pia khete ding. Ai ve le, lungdam a ngei, tua le tuni-in ah mi bangzah pha Sia Thang Bawi? Mi guk maw? Mi guk 350. Nakpi tak lungdam a ngei, bangbang i zong na Pasian thupha hong piaksak maw tawh. Ci mah bangin ah lungdam mahmah hang. Tua teng a ding thungetna hong nei ning in. Tua khit ciangin ah praise and worship team teng pai to un la. La sa in ah i hun a man guan lam hi thak kisak ding hi hang. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni-in ah na tapa Gin Pau nangman thupha pia in, na kammalte pulakin gen dia kilawmte gen in Topa, hun nuamtak ka zat khit ciangin Bethel pawlpi a dingin Topa, tuni-in a piakhia na tate nangman Topa Pasian amau lungsimah piaknopna lungsim na guan mah bangin piakzawhna nong piaksak ding thu kong ngen uh hi. Amen. Hih hangin Topa amaute nuntakna sungah kilamthakna, amaute nuntakna sungah nangmah kinaina, Pa Pasian aw, mihing ka hih manin kigamlatna khat peuh om leh zong nangmah tawh kinai zawk semna hong hisak ta in. Amen. Topa lungdam ung, tuni-in a piakhia na tate tungah nangma nopna om henla, nangma phatna om henla, hih in Topa na biakinn pia dingin man nei a hih ngiat nading lungdam ko-in Jesu min tawh thungen kei a Pungpa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Christmas i pin teng man pai leu cin. Nakpi tak lungdam hi. Mai nipi ciangin ah hun pha nei ding a, tua sungah Sia Thawng Mung in hun hong zang ding. Tunin tung khin. Zanin zong Pasian thupha hong pia in ah, Manboite in ah lungdam kohna mah tawh nuamtakin a kinei thei, nakpi tak lungdam hi hang. Tukal sungin i cih mah bangin i thungetna ah i hel dingin numante adingin thu, i omna ciat ah thu nakpi tak ngetsak ding hi hang cih zong pulak nuam ing. I vekin dingto ni. Topa na maipha hi bawng hong dim in ci ni. Topa na maipha hi munah hong dim in, mi kim tung hong buazuk in. Topa maipha bek ka nopsakna mun hi, nisim naisim ka lunggulh pen ahi. Kisap pen in a thuk pen na maipha sung hi, nang lo lunggulh dang ngei kei. Ka ngai penpen in a thuk pen na maipha sung hi, ka kha lunggulhna hong dim in. Topa na maipha, Topa na maipha hi munah hong dim in, mi kim tung hong buazuk in. Topa maipha bek ka nopsakna mun hi, nisim naisim ka lunggulh pen ahi. Ka kisap pen in a thuk pen na maipha sung hi, nang lo lunggulh dang ngei kei. Ka ngai penpen in a thuk pen na maipha sung hi, ka kha lunggulhna hong. Kisap pen, ka kisap pen in a thuk pen na maipha sung hi, nang lo lunggulh dang ngei kei. Ka ngai penpen in a thuk pen na maipha sung hi, ka kha lunggulhna hong dim in. Tuni zak kammal om bangin ah, Topa tawh i kigamlat khaknate ngaihsun in, ama nai-a pai dingin Kha Siangtho in na hong sem ta hen. I nuntakna in Pasian tawh kigamla baih mahmah. I nuntakna sungah i ngaihsutna tawh ahi zongin Pasian tawh kigamla baih mahmah. Ahi zong tuni Kha Siangtho in eite amah a nai ding te manin, i zak kammalte bangin Topa in tuni-in ah amah a nai semsem ding thupha hong pia ta hen. Pasian nai un, tua leh aman nong teng nai ding hi. Amen. Jakob sungah ci hi. Pasian nai un, tua leh aman nong teng nai ding hi. Tuni-in ah i zak kammal om bangin Pasian a nai kim ciat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in a biakinn siangtho zuan a hong pai mi siangtho note khempeuh tungah i Pasian in a maitang tan ta hen. Amen. I Pasian in maipha hong pia ta hen. Amen. Na sangkahna, na nasepna, na omna, na inn ngakna, na naudotna, na hihna bangkim ah i Pasian maipha hong pia ta hen. Ama hoihna tawh hong tuam ta hen. Kal khat sung tawntung Pasian kem hen la, mai nipi tak ciangin ama biakinn siangtho sungah Pasian nai kik in Pasian thupha hong pia ta hen. Ama hoihna in note khempeuh thupha hong pia ta hen. I zak kammal om bangin Pasian a nai kim ciat dingin i Topa Pasian hong itna thupha, Topa Jesu gupkhiatna thupha le Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho cihtheihna tu le note, tu le tawntung note tungah om tawntung ta hen. Amen. Amen.